Юсуп-пайхамарна гӀан гинчу хенахь цхьайтта седа, малх, бутт шена сужуд деш. И гӀан Юсуп-пайхамар шен дега дийцича, оццуьнга хьехар деш цуьнан дас Якъуба элира: «لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا». И хьайн гӀан, и хьайн гина долу гӀан хьайн вежаршка ма дийцалахь аьлла. Хьайн вежаршка ма хьахаделахь хьайна и гӀан гиний, аьлла хьехар дира Якъуб-пайхамара шен кӀанта Юсуп-пайхамаре. Вуьшта аьлча, цхьаъ де я ма де бохуш дерг дара кхузахь дуьйцург. И гӀан ма дийцалахь, хӀара цхьа хӀума ма делахь, бохура Якъуб-пайхамара. Делахь а цуьнан хьехар цхьа жима ша кепара дара. Цхьа хӀума ма делахь, муьлххачо а, муьлхха дас-нанас олуш ма-хиллара, я да-нана доцучо ша цхьаъ олучу хенахь дуьйцуш ма-хиллара, деккъа и ма делахь аьлла ца дитира цо. И ма делахь аьлла дита хьакъ долуш а вара и, вай кхетамца дуьстича. Вай кхетам муха кхетам бу аьлча, со воккха ву, ас де бахий чекхдаьлла. Со да ву я нана ю, ас бахий иштта хила дезаш ду. КхидӀа хӀунда и дича, ца дича бохуш дерг, цу гонахьа дерг, я и хӀунда дан дезаш ду, дича хир дерг, ца дича хир дерг, и гонахьа дерг дийца а ца дуьйцу, кхето а ца гӀерта цунах. ТӀаккха цу тайпа дерг олуш хилча, со воккха ву аьлла, и агӀо ала агӀо бара Якъуб-пайхамаран. Ша да ву бохуш йолу агӀо ала агӀо бара цуьнан. Ша ас дерригенал тӀехула пайхамар ву ша, пайхамар хилча, ша бохург дичахьана ца ваьлла хьо аьлла, и агӀо а бара. Амма и берриге агӀо боллушехь, Якъуб-пайхамара билгалдаьккхира шен кӀанта Юсуфе, и ма дийца ша хӀунда боху. «لا تقصص رؤياك على إخوتك», хьайн вежаршка ма дийцалахь и гӀан. А хӀунда? «فيكيدوا لك كيدا», цара мекарло ян там бу хьуна. Ма дийцалахь иза, цхьа хӀума ма делахь олучу хенахь Якъуба, и хӀунда ма де боху? И ахь дахь, хьуна цунах хир долуш долу зе хӀун ду, и билгалдаьккхи. ХӀокху хьамма да, кӀант я Якъуб-пайхамар, пайхамар воллушехь аьлла дуьйцур дара вай. Цул а доккха дерг ма ду Къуръан чохь масал вайна. Пайхамаралла хьалхара АллахӀа Ша дина цу тайпа долчу хӀумангахь вайна масал дитина меттиг ма бу. «فلا تأكلا من هذه الشجرة فتكونا من الظالمين». Адам, Хьава ша кхоьллинчу хенахь ялсамани чохь АллахӀа элира цу шинга: «Кху ялсамани чуьра шайна луъург даа а даа, мала а мала. Шайна ма-луъу ирс эца кху ялсамани чохь. Делахь а, فلا تقربا هذه الشجرة, хӀокху цхьана диттан герга ма хилалаш. ХӀокху цхьана диттан герга ма хилалаш, хӀора цхьа дитт ма кегаделаш, кху тӀера ма яалаш хӀумма». Чекхдаьлла-кх АллахӀа, ахь бахахь, ца дитира АллахӀа иза иштта. Ва АллахӀ ма ву и бохуш верг. АллахӀа ма де аьллехь, чекхдаьлла дацара иза, дара чекхдаьлла. Делахь а АллахӀа билгалдира, хӀунда боху ша и ма даа. «فتكونا من الظالمين». Нагахь аша шимма и баахь, хӀокху дитта тӀера сом аша шимма буий, тӀаккха зуламхох хир ду шу шиъ. Зуламхох хила шайна ца лаахь, ма баалаш. Кху тӀера сом аша баахь, зуламхох хир ду шу. Билгалдаьккхира АллахӀа, хӀунда деш ду иза. Кху тайпа масалш дуккха а ду. Кху дерригенаха вай масал эца дезаш дерг, я вайна кху гӀуллакхо Ӏамош дерг, къаьсттина кху заманахьа вайна Ӏамош дерг хӀун ду? и доьзал кхиочу хенахь, цу доьзална хьехар дечу хенахь, я доьзал боцуш, кхиболу гергара, чуьра арара, лулара, масане жимачун хуьлийла ахь хьехар дечу хенахь, иза ма де ахь бахахь, хӀунда ца деш ду иза? Я де ахь бахахь, хӀунда деш ду иза? И билгалдаккхар. Хьо воккха варий, хьо да варий, нана ярий, хьо деваша варий, хьо уллера варий бохуш долу хьалха мелла а цхьа цу хӀуманаш чекхдуьйлуш хиллехь а, хӀинца чекхдуьйлуш дац, хӀинца дӀаяьлла иза. ХӀинца хьо тайпа болу баккхий берш, цуьнан цхьа тилпо кара ма эцнехь, оцу цхьана пхеа минот чохь 100 тӀех волу цуьнан и баккхий берш. ДӀадаьлла уьш хӀинца, хьо воккха варий, воккхачо аьлларг дан дезий бохуш йолу хенаш. Да варий, дас аьлча кхочуш ца дича ца долий бохуш дерг. Уьш хьалха хиллехь а, уьш билгал даха дезаш, хӀинца кхин а чӀогӀа даха дезаш ду, цхьа хӀума ахь ма де бахахь, хӀунда ца деш ду иза? Де бахахь, хӀунда деш ду иза? Ма де бахахь, и хӀунда ца деш ду, и ца дича, и дича хир дерг хӀун ду? Де бахахь, и хӀунда деш ду, и дича, я ца дича хир дерг хӀун ду? Цунах дерг билгалдаккхар. Жима верг, доьзал иштта кхиор. Маьхьарций, довдарций, еттарций ахь дойтуш дерг, иза цхьана ханнан ду. Хьуна хьалха, хьан бӀаьргаш хьалха дийр ду, кхидӀа дийр дац цо иза. ХӀунда аьлча цунна и хӀунда деш ду ца хаьа, ур-атталла ламаз биста кхаччалц. Ламаз ахь хьалаьцча, хьажа хьо кегийрхошна, ламаз деш болу кегийрхой а ахь схьалаьцча. ХӀун хуьлу церан? Ламаз деш хуьлу, ца дича, шена хӀума кхетан дела, я шена дов дан дела. Амма ша и хӀунда деш ду хууш жима верг хьайна каравой хьажахь? ХӀунда дан дезаш ду и ламаз хууш, хаттар дехьа цу кегийчаьрга. 10 шаре бевлла, масала, кегийчаьрга хаттар дехьа, дукха хьолахь хьуна нийса жоп дала хууш ца верг карор вац хьуна. ХӀунда деш ду и ламаз? Ламаз далле тӀаккха дика ду, эца а деза иза, ткъа хӀунда оьцуш ду иза? Терхье вогӀу, вало олий, тӀаьхьахӀотта вай, хьан вало хир ву дас, масала. ХӀунда вуьгуш ву, хӀунда валош ву терхье? ХӀун дан воьдуш ву цига? Терхьа дан воьдуш вуй, ма кхета цунах а хаьа, терхьа дан воьдуш вуй. И дича хуьлуш дерг хӀун ду? ХӀунда дан дезаш ду иза? И ду билгалдаккха дезаш дерг. Со да ву ас аьллий, чекхдаьлла иза бохуш дерг. Хьо да хилча доккха хӀума ду. Якъуба вара да хилар цунах, пайхамар волуш. Амма ша бохуш дерг, хӀунда боху, гӀанна бен дацара хьуна иза. ГӀанна бен дацара иза ма дийцалахь ша олучу хенахь, и хӀунда ма дийца, билгалдаьккхира цо. Ас ма дийца аьлларий, дийцирий, хӀинца хила дезарг хилла хьуна, юха тӀаьхьа цунна марха тохарха, цунах хӀума нис ма ца ло. Амма дуьххьара ша хьехар деш ша билгалдаьккхира Якъуба, ма дийца, дийцахь хир дерг хӀун ду? ХӀунда ма дийца иза? ХӀунда мегаш дац и дийца? ХӀунда ду ахь и къайладахьа дезаш? Билгалдаьккхира Якъуба шен кӀантана. И да хилар, пайхамар хилар бен дацара, доггахь АллахӀ а цхьаъ. Адам, Хьава еша, хӀокху диттера сом ма баалаш олучу хенахь, хӀунда ма баа иза? ХӀунда мегаш дац и баа цу диттера? И биъча хуьлуш дерг хӀун ду, шу шиннах хӀун хир ду аша и баахь? Билгалдаьккхира. Иза чӀогӀа коьрта ду. ЧӀогӀа коьрта дуй къаьсттина кху интернетан замангахь. ХӀунда аьлча и хьо тайпа волу да, я хьо тайпа волу воккха верг, и ненан хенара берш, и нана тайпа берш, уьш берриге цуьнан интернет чохь дукха гуш бу хӀинца, да бохург, нана бохург, доккха хӀума долчуьра дӀадаьлла. Воккханиг-м дуьйцур дацара вай, арахьара воккханиг хиларан. И да-нана бохург а дац доккха хӀума хӀинца кегийрхошна. ХӀунда аьлча ахь ца деш долу иттуза сов хьехар, бӀозза сов хьехар цу телефоно деш ду царна дийнахь-буса а. Дийнахь-буса а уьш цу чуьра бовлуш бац, я цаьргара ахь и дӀайоккхуш яц, тӀаккха цу чуьра хьехарш ду цара схьаоьцуш. Цу чуьра схьаоьцуш лаьтташ долу хьехарш юккъе йогӀул, ламаз ма де бохуш цу чохь болуш бу. И кхидолу динаца долу муьлхха а хӀума, я дас-нанас бохург тергал ца дар, муьлхха а хӀума хьалаьтташ, цу дерригенна хьехарш деш цу чохь нах болуш бу. Уьш кӀезиг а бац. Амма царна юккъе йогӀула, бӀостанехьа бохуш верг хьо цхьаъ ву-кх. Доккха хӀума ду тӀаккха хьо цхьаъ хилча. Догахь цхьа баьӀ гина цуьнан, дас-нанас аьлла шу ду, дас-нанас: «Хьо стаг ма ву ахь хьайна луъург дан. Хьо маьрша ма ву, свобода ма ю хьуна, хьайна луъург, хьайна хеттарг дан йиш йолуш ма ву хьо. ХӀора шен адам ма ду», — бохуш хьехарш ду цуьнан дийнахь-буса интернет чохь деш. Ахьа а веана, ахьа ма делла, ахьа дийр ду баха, дика ду, хӀинца кхеравелча-м ца дича ца волу иза. Кхеравелла ши, цу хьуна хьалха ма дийр ду цо. Кхин ма дийр дац, ахь букъ ма берзийнехь. Амма ахь цуьнан коьрта чуьра и кассета хуьйций ахь цуьнан, и хӀунда дан дезаш ду, хӀунда мегаш дац и дан, и дича хир дерг хӀун ду, ца дича хир йолуш йолу тӀаьхьале хӀун ю, ахь цунах и кхетавой, дуьненан агӀора а, эхарт агӀора а, ахь цунах и билгалдоккхуш довзийтий цуьнан, тӀаккха и ша хӀунда дан дезаш ду, и дича шена воле хӀунда ду, кхета иза. Я догахь деш долу хьехарш, и ма де бохуш долу хьехаршалла а воле, къастадо цо, корта болх беш ма бу цуьнан, жима валахь, берий а цхьаьна. Корта болх беш бу. ТӀаккха дуста цо догахь ма де бохуш дерг а, хӀокхахь де бохуш дерг а. Догахь ма де боху, хӀокхахь де боху. И де бохуш дерг хӀунда ду? ХӀара, хӀара, хӀара бахьанаш ду. Дика агӀонаш ю цуьнан хезаш, и де хӀунда боху шега. Иза ма де хӀунда боху шега, хӀара, хӀара дика агӀонаш ю хезаш цуьнан хӀокхахь. ТӀаккха догахь дехьа и де хӀума я ма де бохучунна царна дуьстича, хӀара воле карадо цуьнан. ТӀаккха кхечу валахь кхета агӀо атта тӀаккха хуьлу цуьнан. ТӀаккха и кхочушдан агӀо атта хуьлу цуьнан. Амма ахь маьхьарций, девнций тухуш, Ӏуттуш дойтуш дерг а, иза хьуна хьалха бен деш дац. Ахь букъ ма берзийнехь шена луург, шена хеттарг деш ду. Хьуна и деш ду дац ца хууш. Хьуна и гӀуллакх галдаьлла ца даьлла а ца хууш. Хьуна хьайна ма-хетта дӀадоьдуш ду моьттуш хьайн чохь, хьайн доьзалехь хӀума, хьуна букъ тӀехьа хьаьжча, дерриге а нийсса бӀостанехьа доьдуш хуьлу хьан. Хьуна хаа а ца хууш, хьуна дуьхьал чӀагӀло и дерриге а хӀума. Хьуна хаа а ца хууш, и лаца лой дӀахӀутту иза, я хьуна дуьхьал дерг дерриге а. Хьуна чохь и дӀадоьдуш ду дац ца хууш. Хьан бӀаьргаш дуьхьал лелош цхьаъ долуш, ахь букъ ма берзийнехь кхиниг долуш. Хьан бӀаьргаш дуьхьал хӀунда лелош ду хӀара хьоьх кхерарна, ахь ца витарна, кхин хӀума шен ца хиларна? Хьуна хьалха до и ахь де бохург я ма де бохург Ӏаддитахь а. Амма кхидӀа шен хьекъалехь, шен кхетамехь и дан дезаш дац, и оьшуш дац аьлла бу цуьнан кхетам. ХӀунда ахь и нисвеш бо цундела. Ахь де боху цуьнга иза, я мегаш доцург ма де боху ахь цуьнга иза. ХӀунда ма де боху, я хӀунда де боху, хьо и дуьйцуш вац. Хьо и цунах кхетош вац иза. ТӀаккха и ахь ма де бахар догахь де бохуш бу шорта цуьнан интернет чохь. Ахь я де бохуш дерг, и ма де бохуш бу цуьнан интернет чохь шорта. ТӀаккха кхин цхьа а башхалла ца го цуьнан. Мелхо хӀокхахь дукхаммо бохуш хуьлу, и де, я и ма де, ахь бохучун нийсса бӀостанехьа хьо цхьаъ бен ца хуьлу. ТӀаккха хӀокху дукхаммо хӀара воккха хилча галвала волавелла хӀара сан да, олий цо шен хилларг до. Шена хеттарг, шена воле хеташ долу хьехар схьаоьцу цо. Цундела къаьсттина и хьехархой дукха болу зама ю хӀара зама. Хьехархой я хӀоранна шен киснахь баьӀнашкахь хьехархой болу зама ю хӀара. Интернетный зама, питанийн зама, шайтӀан интернет, шайтӀан телефон зама. Цундела чӀогӀа коьрта ду кху замангахь къаьсттина цу Къуръано Ӏамош долу вайна и гӀиллакх, цу Къуръано Ӏамош йолу и адам Ӏамадар юкъаметтиг муха хила еза, цу Къуръано Ӏамош долу хӀума, и хӀума леладар. Муьлхха а хӀума, ахь динах доьзна хуьлийла иза, я вуьшта арахь чохь лело дезарг хуьлийла иза, доьзале ахь хьоьхучу хенахь, цхьа хӀума де я ма де аьлла, ахь цунна билгалдоккхучу хенахь, хӀунда ма де иза? Я де бохуш дерг делахь, хӀунда де иза? И дича, дуьненан агӀор цунна хуьлуш дерг хӀун ду, эхарт агӀор цунна хуьлуш дерг а хӀун ду, и шиъ и агӀо цунна билгалъяккхар. Деккъа даиманна а дуьненан агӀонаш билгал ца йохуш. ХӀокху меттехь йоккха гӀалатло нисло. Цхьа эхье долуш долу хӀума далахь, даиманна а цу доьзалхочун хьоьхучу хенахь, ма де и, иштта дича эхь ду иза. Нахах эхь ду, хӀинца цхьаьна гур ду, цхьаъ вогӀур ву, арахь цхьаммо цхьаъ эр ду. Цунна жимчохь дуьйна даиманна а дас-нанас юха-юха а и нахах эхь хетар чу дуьллу. ТӀаккха цо нахах къайла ма ваьллехь, шен хилларг доккху цо. И ахь ма де бохуш долу хӀума нахана хьалха лардо цо нахах эхь долун дела. Амма ахь кхидӀа эхь хилар и Ӏама ма ца вина, нахах бен, тӀаккха и нах боцучехь, я ша ца вевзаш болу нах болчехь, цо доккху и хӀума. Ахь бохург, ахь шена дина долу хьехар лардина цо, ахь эхь ду бахарий нахах, и эхь лардина-кх цо, нахана хьалха ца дина-кх цо. Я ша вевзаш болчу нахана хьалха ца дина-кх цо, ахь шена чу эхь ма да баьхна дела. Амма ахь цуьнан царний и эхь ду, нахах ду и эхь. Нах ца хилча, Далла ма ву хьо гуш. Белша тӀехь шиъ малайк ма ду хьан, хьо ларвеш тӀехӀоттийна Дала малайк ма ду хьуна. Царна массарна гуш ма ду хьан, дӀаяздеш ма ду ахь деш дерг. Ахь деш долу массо а дика аьтто беллачу тӀехь долчу малайко дӀаяздеш ма ду, ахь деш долу массо а вон хӀума аьрру беллачу тӀехь долчу малайко дӀаяздеш ма ду, и дерриге гуш АллахӀ ма ву, тӀаккха и эхь нахах хетачул а чӀогӀа хьуна АллахӀах хета ма деза, оцу малайкашах хета ма деза, ахь белла мах боцуш, ахь луш алапа доцуш, хьуна ха деш, хьо ларвеш, хьуна тӀехӀоттийна лелаш малайк ма ду АллахӀ хьуна юххе даьлла лелаш, цуьнах хета ма деза хьуна эхь, цуьнан хьо гуш ма ву, хьуна гуш дацахь и малайкаш, царна хьо гуш ма ву. И нахах эхь хета бохуш айхьа чу ма-диллара, цуьнан царна, цу Делах а, малайкашах а хета деза и эхь, иштта а дилла дезачул. ТӀаккха ахь цу кепара, оцу шинне агӀора цуьнан и чу диллича, тӀаккха хуьлуш дерг хӀун ду? Нахах эхь хеташ ца до цо и хӀума, нахах ша висича, тӀаккха а хуьлу цуьнан и сецо агӀо, Делах эхь хета, малайках эхь хета агӀо хуьлу цуьнан тӀаккха и сецо. Цу хӀун вочу хӀуманах и юхаветта агӀо хуьлу цуьнан. Цундела и муьлхха а ахь де аьлла тӀедуьллуш долу, я ма де аьлла юхатухуш долу хӀума, и хӀунда ма де боху, я и де бохуш дерг хӀунда де боху билгалдаккхар, иза чӀогӀа коьрта ду, иза Къуръано вайна Ӏамош дерг а ду. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.